Llegamos a pleno de acá. No mames con el frío. Buen tiempo, buen tiempo. Segunda vez. Segunda vez que venimos y está malísimo el tiempo. Pero hoy está peor que la otra vez, ¿no? Sí. Más frío. Chale. Buen martesote. Bueno, después de tanto de aquí para allá, de acá para allá y de tanto frío y de tantas vueltas que dimos, ya estamos en el cuarto y ya llegó mis suegros, ya está aquí Cacheme, mi prima. Y pensamos que iban a venir sus papás, pero que por el frío no se quedaron y se fueron. ¿Verdad? Y ya estamos acá, así que empezamos a disfrutar esta noche. Todavía falta que lleguen unos cuantos más, así que vamos a empezar el día de hoy. Aunque haya norte y mal tiempo, un chingo de frío, pero pues con un tequilito se te quita. Estoy irritada de su huevo, está bien. Ay, ya se irritó su huevo, España. Pero escaldado, pero. Señor, disculpe, ¿me puedo tomar una foto con usted? Sí, es que mi esposa quiere una foto. Sí. ¿Es su esposa? ¿Esta? Sí, está bien. No, no, señor, no, venga por acá. Venga, le monto mi camarón congelado. Cuidado, no agarra mi cámara, no agarra mi cámara. ¡Tómalo! ¡Es una mamona! ¡Vampiro mamona! ¡Ahí te va a levantar! ¡Tómalo! ¡Eso! ¡Todo eso! ¡Ahí te vas a llegar y se va a llamar la banda del viento! ¡Cuidado y se nos va! ¡Bien voladora ella! ¿Y los chismosos? Es chismosa. Me alimento del chisme. Dale, posa, sí. Batman. So, como Batman. Esto me rinda. Le está temblando el cuero, pero. Bueno, pues Es tiempo el cuero. Arriba la putería. Arriba la putería. Ya ves, ¿por qué me dan alcohol? Ya no le den alcohol. ¿Qué te pasó, nena? ¿Te llovió? Abrió mucho las llaves. Es el marmota. ¿Y muerde? ¿No? ¿Acaricia? No. ¿Qué estás diciendo? ¿Qué quieres pelear? ¡Órale, puto! A veces no entiendo todo lo que están diciendo, lo que me hablan. ¿Cómo estabas antes? Y ahorita... Pero yo debo irse a Chelem. No, y la que sigue va a ir a Chelem. Aquí me quedé. Ah, que me voy a Chelem, que tengo una fiesta. Estoy. Y toda mojada. Chale contigo, nena. Pero mientras. ¿Ya vio el día? ¿Ya vio? Porque yo. Ah, echando la culpa a la familia. Yo voy a Celeste. ¿Doña Celes? ¿Pero cuál es? Su hija. A ver, dime una. Va a llorar. Yeah.
este cuarto estaba vivo, ¿no? Sí. ¿Tú lo ves? En el 3.10, ¿no? Vamos a tocar. No tocamos el otro. No, no, pero... Pero cuando estamos bajando, cuando estamos bajando. Ese es el último. ¿Estás en el último? Sí. Véanla, acá arriba. Acá arriba, vayan. Vamos arriba. Música, soy Lena, escuchamos madre y escuchamos el afuera.
Y nos asomamos y pasó una morra bailando el payaso de rodeo. Y dijimos, ah, pues hay fiesta abajo. Y luego escuchamos otros gritos y nos asomamos, estaban aquí abajo y fue show. Y empezamos a gritar y pues que vayan, vengan. Y caímos. Yo la neta dije, no voy a quedarme en mi casa, o sea, aquí. Arriba, no sí, voy a quedarme en el cuarto, sí, la verdad. Y salimos a ver qué encontramos. Fuimos a la perdida, a Jaguar, a uno, ¿cómo se llama? No sé qué puta madre. No, ya, ya, son, no, son rollos. No, en español, no sé qué verga, pero ahí fuimos. ¡Carlos! ¿Quién es Carlos? Súper lejos. Por eso tengo un reconcierto. ¿Tú quieres? Sí. Pregúntale. Sí. Pregúntale. Son carnales. Son carnales. Son hermanos. Ya, huevo, se me lo da. Ya, huevo, que sí. Pero tú eres más pedote que él. Ah, sí, bueno, sí, ah, sí le sabes. Ah, conozco a los pedotes. Ah, los borrachos nos conocemos. La huevo. O ese se más como que se frena, pero sé que le gusta el pedote. Sí, no, que sí, no, sí, va. Tienes su burbuja. La huevo. Tú eres más ambiente y a él le gusta el pedo también, pero que es más frenado. Él tantea. No, ya sé, ya con agarra ambiente, no lo sueltas. A huevo. No, ya sí, donde caiga la verga. Hola. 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 Una muchacha linda de Chihuahua me vendió una machaca. Mira, igual aquí venden tortas. O sea, no aquí, más para allá. Aquí. Ah, pero tú no quieres de acá, ¿verdad? Están ricas las cosas. Y bueno, pues aquí terminamos el día de ayer y de hoy. Así termina este fin de semana. El fin de semana. Ahora sí. Bailo porque son rockeros. Otra vez, puedes volver a darme un gran. Bailo por todos, bailo por todos los culeros. Este baile es en nombre de todos los culeros.